Baksa baksa burironga sama khanao selarongni langma busukse tongtho musungtui berai manu musungtui tongoi manu musungtui je khaine musungmani khai manu kebo mana khaine koroi tini kisa salayen okokno tuyei ongoi manu okokno khanawoi baksa baksa burirongni wansungma selajak manu pujano koyu joto takuktai buhuk songno video no pathak jora naya seka video no dislike rokta rodi tamokhe obahay rokbo ongoi tongo sengsaro aboni bagui se o video no masnamo tongthoka tongmani musungtui berai mani musungtui je khaine musungmani khaimani aborok selarongni langma hanke kaisa sobasi selarongni langma o selaini simin ma wansugu thina honukung khana bagai tonai kuno mungsa khaimiake kamiwa aslani kuno borong koroi khoksa burini bufa bobini sajugno kuno bekar borong bai kanya musung jagya tamokhe jotoni buha bufano musung jagu nijini sajugno kaham jagao kairo hornani celaro exam fail khake brok jana nangma bagai samungma khayo tai burirok exam fail khake kairo horjagu burirok kise naithokeno brok ni bagai kobangma tongo doctor engineer tai celaroni naithokma khe rang tongkhe kobangma no tongo bini bagai naithok burui tai rang koi hinke kamini burirok phano ufili nasigya tabungni jorao rang koi hinke sweetie baby ro ganao tongya girlfriend ni bade phake rna nangu kaham gi hayake hamjama kuplo nyapu restaurant no telanga chari mayake hamjama tongthoma mayapu abono obahrongni bagai nangu rang tai rang grang na bagai khaine nangu langmano success tai success na bagai selaro khaine nangu kobangma soba tabuni jorao selaro khonke dangni machine sabi mothori rokheno ongkhori phani hajar rang selarokno borom rojagu rangno nasigoi tai o rang kori hinke kebuni bukhani borok ongoi maya khoroksa serai bo asekeno yakara nangu kobangma tongthok jathokno yakara nangu kobangma imang rokno langma tongsak serengmang sakiri manke sakni kolomtui khiklaयै aijina nangu rang haikena jora bo ma khiklayo mokoli muktui hamjana borokni bagai haikena langma tongsa yakarai tongo selaro sakni bagai kono mungsa sania ase mane simino family tai hamjang borokno bukhani joto hamjangma rnani saitego selaro haifano borok keboni bukhani musungtui ngi basai maya jotono nayu bini bank passbook o ranga tong koroi abono joto selarongno sana musungo kaisako hamjago honoi kebni ukulu ongoi jorno magrang ta khadi jorno magrang khayakarei nijini career no thik khadi tamokhe selaro kebni bukhani borok ongna bagai nangu rang kajingna bagai ongna nangu rang ganang jamai langma bai gdaljak youtube channel ni ang semol o video ang burirongno rangni lupni samaya wansongnadi kainani hne kok surkeno sengjago selatamo khai hinai to baksa borok to haya rang pusa krifana hamjago paithago koinai video no bahingjaka comment khai sadi tai tumuno sajak tongkhe like share tai subscribe khairnan tapogdi hamba